ويحكى أن بعض أصحاب الماشية كان يشوب اللبن ويبيعه على أنه خالص. Дуьйцу цхьа даьхни дай, дуккха а даьхни долуш, уьстагӀий долуш стаг вара иза. Цо шура юхкура, и шура хица ийеш. Иза цӀена шура ю шуна бохуш. فأرسل الله عليه سيلا فذهب بالغنم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хин Ӏовраш тӀехийцира цунна. Эс хин Ӏовраш дӀаяхьира цунна, дӀадаьхьира цунна уьстагӀий, цунна жа. فجعل يعجب. И стаг цецвуьйлира, тамаш бора цо, и муха хилла бохуш. فأتي في منامه فقيل له. ГӀенах, и дӀавижча гӀан гира цунна, цу гӀенах цхьаъ ван а веана, элира цуьнга: أتعجب من أخذ السيل غنمك؟ Эс Ӏовраш хьан даьхни дӀадаьхьна аьлла, хьан жа дӀадаьхьна аьлла тамаш бо ахь? إنه تلك القطرات التي شبت بها اللبن. Баккъал уьш хин тӀадамаш дара хьуна, цаьрца ахь шура ийна хилла долу. اجتمعت, и хин тӀадамаш вовшахкхийтира, وصارت سيلا. Уьш хин Ӏовраш хилира хьуна цунах, поток хилира хьуна цунах. الجزاء من جنس العمل олу, бекхам ахь динчунна хир ду.